Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bigin fu 1 fu yuni, 6 mun langa go miti kba fu a yari, presidenti Chandrikapersad Santokhi e go de a fori ambrabasi fu CARICOM kondre. 28 fu april bebes ministri Albert Ramdin instaleri voorbereidende commissie fu grata pasi gi a wroko. Ministri Ramdin e broko busi gi den CARICOM kondre fu suku feni tra nyun fasi fu bisnis du meki moni gi den kondre. 28 fu april ministri Kenneth Amoksi poti Joyce Pane Alfaisi leki korpshoofd fu KPA, Korps Penitentiaire Ambtenaren. Ini wan seremonia makandra nanga psa KPA edeman Regilio Blijd, ministri Amoksi naki anu gi Pane Alfaisi, di sensi a yari di psa ben fadon na wrokoskin kba fu tiri strafoso kopi. Sudati a fersi ministri Matura gofsiti Brokopondo fu si nanga eigi ai o fa a wroko fu South Dakota National Guard e waka. Te nanga 2 fu mei Amerikan sudati e yepi bori Guyana ondro a fraga fu Medrete, Medical Readiness Training Exercise, di e yepi borgu di e tan farawe baka Gado ai pasi fu kisi datra yepi, sosrefi tifi datra fu soso. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.